Һаумыһығыҙ, хәйерле сәғәттә мөхтәрәм милләттәштәр. Эфирда башҡорттар тапшырыуы. Программаны әҙерләүсе ижади төркөм исеменән студияла һеҙҙе Динара Әхмәтова сәләмләй. Башта темалар тураһында ҡыҫҡаса. Һәр халыҡ үҙенең тарихын белергә тейеш, үҙенең сығышын белергә тейеш, үҙенең динен яҡшылап белергә тейеш. Ошо өс нәмәне белгәндә халыҡтың киләсәге була. Йәнәй арыуы вәкилдәре. Казан даруғаһының Гәрәй улысының башҡорттары дөйөм башҡорт халҡы исеменән башҡорттарҙың мәнфәғәттәрен яҡлап сығыш яһап кешеләрҙең нәҫеленән инде. Татарстандың Аҡтаныш районында йәшәүсе башҡорттар мутиндар. Ул шиғрияткә уҙған быуаттың 80-нче йылдарында «Мин кем» тип аталған йынтығы менән килеп инде. Йәмғиәттә шәхестең тәғәйенләнеше, кеше яҙмышы тураһында уйланған йәш ҡәләм оҫтаһы тиңдәштәре алдында «Мин кем, беҙ кем» тигән һорау ҡуйҙы. Бөгөн ул танылған шағирә, Шәйхзада Бабич исемендәге дәүләт премияһы лауреаты Тәнзилә Дәүләтбирҙина. Киләһе яҙма шағирәнең яҡташтары менән осрашыу сараларынан әҙерләнде. Буласаҡ шағирәнең тәүге шиғырҙары уның тыуған ере Бөрйән районында ярала. Мәктәп йылдарында уҡ Тәнзиләнең шиғырҙары балалар баҫмаларында донъя күрә башлай. Тыуған Иҫке Мунасип урта мәктәбендә уны уҡыусылар, ауылдаштары ихлас ҡаршы алды. Шағирәнең юбилейына Башҡортостан яҙыусылар берлегенән шулай уҡ туғандаш төрки халыҡтар вәкилдәре, Балҡыр халыҡ яҙыусыһы Аскер Дадуев, Ҡарасай яҙыусыһы Нүрлө Гербеков, Төркиәнән яҙыусы һәм журналист Арслан Байыр килгәйне. Улар башҡорт халҡының мәҙәниәте, боронғо халыҡ кәсептәре менән танышты, уҡыусы балалар менән осрашты. Ҡайтҡас, үҙемдең журналымда Башҡортостанды, ауылығыҙҙы, Тәнзилә ханымды тураһында бер мәҡәлә, ҙур мәҡәлә көндәлек язып баҫтыра. Zeki Velid'in Togan üzerine bir çalışma yapmıştım. Zeki Velid Togan turanında ben bir мәҡәлә yaza başladım. Yarım kaldı, bitiremedim. Bunu bitiremem. Eğer günün birinde Başkurdistan'da bir sempozyum olursa, eğer bunda bir sempozyum olsa, Türkiye'deki Zeki Velid'in Togan Türkiye'deki Zeki Velid Togan'dan kimdir, nedir onu sunmak isterim. Мәҡәлә яҙып, иғтибарығыҙға тәҡдим ителәкләр. Ҡунаҡтарҙы Урал тауҙарының бейеклеге аптыратмаһа ла, улар башҡорттарҙың тәбиғәт менән бер бөтөн булып көн иткәненә һоҡланды. Ағасты бурап, йорт һалыуҙарына хайран ҡалды. Шағирә уҡыусыларҙың һорауҙарына яуаптар бирҙе, үҙенең киләсәккә ниәттәре менән уртаҡлашты. Шағир булырға теләһәгеҙ, шиғыр яҙыуҙың да техникаһы бар, шуны үҙләштерергә кәрәк, һәм әлбиттә хис тойғо, фәлсәфәүи ҡараш һәм шулай уҡ уңғанлыҡ, күп итеп китап уҡыу. Бөрйәндә әҙәбиәтте яратҡан йыр һүҙле, шиғри күңелле халыҡ йәшәй. Шағирәнең район үҙәгендәге ижад кисәһендә залы шиғырым тулы тамашасы йыйылды. Әҙәбиәт белгестәре, ҡәләмдәштәре әҙибәнең драматург булараҡ та уңышлы ижад итеүен һәм бөгөнгө башҡорт шиғриәтендә тос йөктө тартыусы шағирә икәнен дә билдәләнеләр. Бабич әйткән бит, ризабыҙ, ҡисмәтең беҙгә бүлемле, ҡисмәт яҙмышың беҙгә бүлемле, наҙандар маллы, әммә беҙ белемле. Белем бөтмәй, юйылмай һәм серемәй дигән. Һәм йәһүдтәрҙә шундай әйтем бар бит. Һеҙ бейек халыҡ дигән. Беҙ ҙә үҙебеҙгә оҡшай бейек халыҡ дип ышаныс менән йәшәйек. Бабичтың, Рәмиҙең традицияларын дауам итәйек. Әҙәбиәтебеҙ үҫһен, байыһын. Шағирә әҙәбиәткә ҙур ижад ҡеүәһе менән килде һәм әле лә емешле ижад итә. Быйыл уның «Ҡанатлы йөрәк» исемле китабы донъя күрҙе. Ул халыҡара симпозиумдарҙа ҡатнаша, төрки шиғриәте ижадсылары менән бер ҡатар атлай. Быйыл уллы орус поэт Михаил Юрьевич Лермонтовға 200 жыл болатта, аны була бәйләмлы күміш майдал шығарғанла. Бұл майдал Мин берекет оғырлы да, құтлы да Башқұртстан артығырақ та бек, мені мұнда Қыпчақ қарындашларым тарихтен бері келген сағатларына мамлюклана
Kurağan saatlарында Kıpçak Sabitçiklerini kalma bir avurluğu var ise de Allah bir altın verip alay eldiğiyle. Arap'a, Türk'e, Mamluk'la Kapçıklardan başlanıldı deyip haber alay yürüydü. Asker Дадуев киләсәктә Башкортстан язучылар берлеге менән Кабарды Балкар Республикаһы язучыларының атап әйткәндә Агыйдел һәм Менгетау журналдары мөхтәриятләренең хезмәттәшлек итәсәген һыдык өстенә алды. Тәнзилә Дәүләтбирдина даланлы шагыйрә. Бәрәкәтле ердә туган иҗади шәхестәр гаиләһендә тәрбия алган. Укытучыларыннан, балаларыннан, гаиләһеннән, иҗадыннан уңган ул. Уның шигырьләре халык телендә. 1964 елда венгр галимы, антрополог Тибер Тот менән башкорт галимы Нигъмәт Шоңкаров 26 башкорт авылына антропологик һәм этнографик экспедиция оештыра. Улар башкорт кабиләләре, үсәргән, карагыпсак, яйык тыбы мең һәм янәйдәрдә өйрәнә. Шул исәптән галимдар Татарстандың көнсыгыш биләмәләрендә яшәгән, ул вакытта үз сыгыштарын онытмаган ерле халык менән очраша. Уларның этник сыгышын гыйльми яктан өйрәнә. Экспедициянең барышы һәм һөдемтәләре турында киләһе язмала. Төньяк көнбайыш башкортлары шул исәптән янәйдәрдә өйрәнү дәвам итә. Башкорт ырулары тарихи күп томлылыгының беренче томы нәкъ янәйдәр ыруына багышландыла инде. Башкортстан Республикаһы Фәннәр академияһы гуманитар фәннәр институтының этнология бүлеге галимдары янәй башкортлары авылдарында этнографик тикшеренүләр алып бара. Ulu kişiler söylüyor boyunca bu jeney tübedi ortadaydır indilikten min bilgende indi. Olsa oydu da bu kuruş kalkı jeney tübe oğlu zibirtiredir indi. 60 yılları katlendi. Onga katlendi. 60 yılları katlendi jeney tübe. Ondan sonra indi belki şalmanat deyip kirip gitti indi. Bu durgun oğul bulgan indi. Onun indi bir neçe uram bulganmında. Şu uramlar başkırtqa koşenip ketip indi. Mında tüp kolğana başkırtqa mına savul baş diler, жаңа jeney diyen oğul baranda. Bir жағынан tiplerler diler. Oğulun bir жағын bülerler diler indi alar tiyakta indi tiplerler yort. Bayan kelip çıkkandır indi bülerler bulganlar indi. Венгр галимы антрополог Тибер Тот янәй юрматы, яйык сыбы меңлеләр, кара кыпсак, үсәргән башкортларның физик тибын, нигездә баш төзелешен өйрәнү максаты менән килгән. Нигъмәт Шоңкаров ашу материалларда язганда, аларның этник идентификациясын билдәләне. Татарстанда яшәгән кешеләр үзләрен башкорт дип һәм янәй ыруынан дип таныткандар. Нигъмәт Шоңкаров авыл тарихтарында язып ала. Улы кадермәт карттары бына нимә тиеп әйтеп яздырган. Без янәйдәр, вотчинниктар, асабалар. Бугазылар йере 30 десятина булһа, припущенниктарның йере 15 десятина булган. Бөтә авыл янәйдәр. Такталасык, Салманарат, Иске Курбаштар, асаба башкортлар. Янәйдәр яшәгән авылдар Савыз, Улы Кадермәт, Абдулла, Савызбаш, Кайынтүбә, Терпеле, Сикия. Экспедиция барышында башкорт икәннәрен улар тагы бер кат исбатлагандар. Без укыйбыз инде. Латипов Абдрахман 70 еллык баба инде була. Янәйдәрнең бер авылда Салманаратта я Изенейский түбе дигән, мы Енейские башкиры. То есть 60-нчы елларда яшәп, үзләрен башкорт дип, янәйдәр дип таныккандар. Шуны укыдык. Һәм шулай калган материалдар аларның башкорт икәнлеген исбатлай. Янәйдәрнең бер сарпыһы хәзерге Башкортстан Республикаһы биләмәләренә күсенгән. Краснокама, Илеш, Бүздәк райондарында яшәгән янәйдәр менән Актаныш районы араһында этногенетик бәйләнеш бар. Дәүләкән районының бер генә авылы, Сапайда ла янәйдәр бар. Венгр галимының гыйльми экспедициясе менән Сапай авылында булуын яхшы итләйдәр. Фәннәр академияһының гуманитар фәннәр институтының этнология бүлеге сыгарган Янәй исемле басмала Фәрит Дәүләтгәрәев үзенең һәм авылдашларының фотосурәтләрен таныны. Авылда 2 зыярат. Мин уйлайым, что ошо 2 зыярат булгас, безнең авыл борынгы авылдыр дип уйлайым. Бу зыяратта мин үзем исемдә. Сугыш вакытында квартайып мәсҗиттән төрле Коръән китапларын алып ошо зыяратка күмде.
Тибер Тот һәм Нигъмәт Шоңкаровтарның гыйльми экспедиция мәгълүматлары башкорт ырулары тарихи серияһының Янәйдәр томының нигезен тәшкил итә. Бынан ярты буат элек Олы буын галимдары башлаган эште Гуманитар фәннәр институты галимдары дәвам итә. Улар Янәйдәр тураһында яңа мәгълүматлар туплай. Без Башкортстан янәйдәрен дә алдык, Татарстан янәйдәрен дә алдык. Улар бер-беренә охшаштар, бер-беренә тугандар икән. Якынса результаттар уже билдәле, ләкин ышанабыз инде киләчәктә тулы мәгълүматлы басмалар, тулы мәгълүматлы статьялар сыгыр дип ышанабыз инде. Һәм ошо юнәлеште без туктатмайбыз һәм артабан да эшләрбез. Узган буаттың 90-нчы елдарында Силәбе өлкәһе Аргаяш районының Өс авылында, Бәҗекәйдә, Дәрбиштә һәм Кулыйда балалар өчен сәнгать мәктәпләре ачыла. Әмма туган мәдәниятте һаклау һәм тергеҙеү юнәлешендә эшләгән коллективтар араһында хәзер Кулый ансамбле генә торып калган. Киләһе язмабыз йөрәгендә бию усқыны йөрөткән милләттәшләребез тураһында булыр. Колый сәнгать мәктәбе укучылары һәр бер сыгышка шулай ентекле әзерләнә. 60 бала башкаруындагы бию менән Силәбе кала балалар һабан туенда, өлкә башкалаһында Олимпиада утын кабул итү тантанаһында ла катнашкан улар. Был школаны асырга Камалов Марат Ривкатович, ул вакытта глава района ине. Ул безнең Колыйда гына авылда, Колый авылында гына түгел, асырга. Ул асты ул вакытта ауылдарда, Бәҗекәй авылында, Дәрбиштә әйтте инде, шул именно в национальном направлении эштәргә. Үҙебеҙҙең миллибеҙҙе күтәрергә. Вот. И балдарды, чтоб балдар белһендәр, кемдәр улар, онотмаһындар. Колый балалар баксаһында тәрбиясе булып эшләгән Зилә Сәйфүн кызы яңа асыласак сәнгать мәктәбен итәкләргә башта ризалашмай. Сөнки сәнгать мәктәбе урынында ярым емерек буш бинанан башка бер нәмәлә булмай. Баштаныр, үҙебеҙ ҡулға бидрәләр алып, извёзкалар алып, үҙебеҙ буяп, таҙартып, вис сығарып, бөтә вис бысраҡты. Бер йыл иптәнек шуны. Сәнгать мәктәбен асыуҙы бөтә ауыл халҡы хуплай. Рәсми документ буйынса мәктәп 1999 йылда асылһа ла, балаларҙы ҡабул итеү тик 2000 йылдан ғына башлана. Ул ваҡытта отопление ла юҡ ине. Балдарҙың инәләре, аталары жыйылышып, обогревательдәр һатып алып, балдар холодный зданиела, перчаткалар кейеп, ҡулдары өшмәк өсөн заниматься итә баштағандар. Бер нәмәлә булманы. Ҡайҙа ДК-ға барабыҙ, костюмдар һурыйбыҙ, туфлиҙар ҡайҙа һурап торабыҙ, үҙебеҙ бер нәмәдә юҡ. Хәҙер бында сәхнә костюмдарына ла ҡытлыҡ юҡ. Мәктәптең үҙенең махсус тегеүсеһе бар. Тәнзилә Насырова китап, журнал өлгөләренә ҡарап, һәр биюгә, һәр балаға милли күлдәктәр тегә. Йөргән балаларҙың бөтәһенең дә костюмдары бар. Берәү генә түгел, мәсәлән, 12 бала йөрөй икән, бөтәһенең дә костюмы бар. Коллективты өлкәнең башҡа район ҡалаларына ла йыш саҡыралар. Гастролгә йөрөтөүҙе лә ата-әсәләр үҙ өҫтөнә алған. Тик улар ярҙамында ил күреп, донъя буйлап сәйәхәт ҡылып, Силәбе өлкәһен данлай Ҡолый балалары. Беҙ уже Одессала булғабыҙ, Ханты-Мансийск, Москвала уже 1-2 мәртәбә булғабыҙ, Сочиға ла былтыр барып килдек. 130 бала йөрөй хәҙер. Нисек һояғыҙ инде? Ну, по сменам, по группам. Шулай килеп торабыҙ, берәүҙәре килеп тора, икенселәре коридорда көтөп тора. Здание бигерәк бәләкәй. Дөйөм майҙаны 80 квадрат метр булған бинала репетиция залы, тегеү цехы менән костюмдар һаҡлау өсөн тар ғына бүлмә һәм уҡыу кабинеты урынлашҡан. Ҡасандыр ташландыҡ булған йортто таҙартып, ремонт эшләп тиҫтә йылдан ашыу балаларҙы бейеүгә, һынлы сәнғәткә өйрәткән бинаны уҙған йыл чиновниктары балалар баҡсаһы өсөн тартып алмаҡсы була. Ата-әсәләр өлкәнең закондар сығарыу палатаһына мөрәжәғәт итеп, сәнғәт мәктәбен һаҡлап ҡала. Киләһе йылға уж балдар яҙылғандар, уже и
Без бит мин әле һәргә 7-30 бала дип әйттем, ә мин бәләкәйләрдән әйтмәнем. Безнең еще 30 бала бәләкәйләр, 4-5 яшьлек балдар бар әле. Мин аларда исәпкә алмыйм инде. Алар менә 1 ел тоже йөриләр, в течение года улар безнең подготовительный группа гына булып йөриләр инде. Колый сәнгать мәктәбенең иҗади коллективы бинаның тарлыгына ла, хезмәт хакының аз булуына ла карамай, балаларда сәнгатькә һөю тәрбияләүдә максат итеп куйган. Һәм шул фидакарь эштә һәр сак дәвам итә. Уның үткәнен достар да, дошмандар да онытмаган. Бөтә гомерен халкына багышлаган Гәрәй башкорты Илдархан Ибрахим улы Мутин 1938 елда нахакка гаепләнеп атып үлтерелә. Киләһе язмабыз 20 буат башындагы башкорт милли хәрәкәтендә билдәле урын алган ардаклы башкорт улы һәм уның нәселе турында булыр. Илдархан Мутин 1881 елның 21 июлендә Өфе губернаһы Минзәлә өйәденә караган Такталасык авылында туган. Илдархан Мутин милли хәрәкәттең башыннан безнең милли дәүләтчелек өчен көрәшеп йөргән кеше бүген Татарстанда калган йерләрдәге Минзәлә өйәде башкортларына булып чыкты. Мутиндар һәр вакыт ошо улыстың старшиналары, итәкчеләре булган иде. Һәм шуңа күрә лә Илдархан Мутин ошо старшиналар, Гәрәй улысы старшиналары нәселеннән иде. Мутиндар гаиләһе затлы башкорт нәселеннән. Улар 19 буаттың 2нче яртыһында дворянлык алган. Нәсел башлыгы 18 буатта яшәгән Гәрәй рыгы башкорты, Гәрәй улысы старшинаһы Мута Янырысов. Мутин нәселе дип кенә йөрттеләр. Шуның өчен без үзебез дә бик күп күрдек. Әбекәйләр сөйләгән вакытта, тыңлаган чагында кырына барып тыңлап, без кичкенә бит инде. Сезгә берәй дә кирәкмәй, барыгыз, китегез ди торганнар. Үзләре ипләп кенә әкрен генә сөйләй торганнар. Башкорттан Илшебай якларын сөйләйләр, үзләренең туганнарын, еракка киткән. Шуннан да әткәй менә шушы үзе дә ул 7 класс белемлегенә булса да, 4 класс белемлегенә булса да, бик күпне беләдер. Менә шушы Илдархан нарны сөйләй торган инде, Искәндәрне сөйләде. Хисами картның балалары бит, буыннары бит инде алар Хисами, Исхак, Илдарханнар, алар бер нәсел бит, бер дат дигәндә бер нидән чыкканнар. Менә безнең урамның буеннан-буена Мутиннар дип әйтәләр. Мен безнең бу хәзер колхоз кооперативный урамы дип йөртелә. Икенче урам Мутин урамы. Он хәзер куйдылар Мөхтәр Мутин исемен. Ул нигә без мәктәптә укыган вакытта ук анда зиярат бу Мутиннар зияраты дигәнен әбекәйнең сөйләгәнен минем хәтердә. 1917 елның августында Илдархан Мутин, Зәки Валиди һәм Усман Куатов менән бергә Петроградка юллана. Башкорт вәкилләре вакытлы хөкүмәт менән халкыбызның йер мәсьәләһе, Караван һарайды кайтару турында һөйләшүләр алып бара. Вакытлы хөкүмәт башкортларга анык җавап бирмәй. Буга карамастан һөҗүмтә була. Халкыбызның милли йорты Караван һарай башкорт шураһының карамагына тапшырыла. Баш калага кайткас, Илдархан Мутин эске эшләр бүлеген җитәкләй. Бүгін күндә Татарстан башкортларына нүйсіндір 20 елда итәптән рәсми рәвештә халык итәбенән телгә алынмагас, уларга игътибар да юк, ә бит документтар уларның һәр вакыт башкорт дип телгә алына. Батша усурында бит ниндәйдер теге рус әйтмешләй перетасовка булмаган бит инде. Улар нисек бар шулай язганнар. Менә шул документтар күрһәтә бит инде. 1859 елгы материал менә 2 май Оренбург губернаһы Минзәлә өйәденең 12 башкорт кантоны, 14 йорт, Такталасык авылы Башкиры дип аталган һәм Мутиндар телгә алынган. Илдархан Мутиндың имзаһы илебез язмышын үзгәрткән Башкорт үзәк шураһының 1 һәм 2 фармандарында тора. Башкорт автономияһын игълан итүдә катнашкан Мутин милли хөкүмәттең катнашчысы, ягъни финанс министры вазифаһын башкара. 1917 елның февралендә кеше курултайның башка агзалары менән бергә ул большевиктар тарафынан кулга алына һәм 1 ай самаһы Оренбур төрмәһендә утыра.
Данлыклы Гәрәй Рыва улының фидакарь хезмәте, башкортларның мәнфәгатен кайгыртуы бүген дә үз әһәмиятен югалтмай. Тарих битләрендә якты эз булып ярылып ята. 1919-1920 елдардағы Баш Ревком рәисе, Башкортостан юстиция комиссары Юнус Бикбовтың язмышы гыйбрәтле һәм аяныслы. Репрессия елдарында оның гаиләһе Үзбәкстанга барып һыена. Оның Наилә исемле кызы әле Ләйсән. Киләһе язмабыз Салават Башкорт дәүләт драма театрының 2007 елда Ташкентка сәфәр вакытында төшереп алып кайткан видео буенча әзерләнде. Башкортлар килде. Yok Bашкортлардан йөрми. Мехманда кунакта булдым Башкортта. Наилә Юнус кызы Бикбованың ире Бөек Ватан һугышы ветераны, барлыгы 7 ел фронтта булган Әгъзәм Кәрим улы. 2007 елда исән була әле ул. Башкортостандан килгән артистлар менән улар концертларда ла, сәй табынында ла осраша. 7 ел только булдым урышта. Только урышта булдым 7 ел. 4-5 ел. Финский урышта булдым 40 елда. Ранен булдым. Шул биткәч отечественный. Основной Сталинградта булдым күп. Адамлар, карындашлар, алар күрмәсен. Наилә Бикбованың атаһы Юнус буласак кәләше менән Казан университетының юридик факультетында укыганда таныша. Ирене кулга алып Беломор Балтик каналын төзергә ебәргәс, әсәһе Гафифә 6 балаһын алып Ташкентка китә. Они учительница иде. Мәскәүгә ебәрделәр, как нема дип ебәрделәр инде, кызыл косынка бәйләп. Шунда мине дә алып китте. Әсәмә әйтте Крупская Надежда Андреевна. Сталинга постарайтесь попасть. Надежда Крупскаяның ярдәме менән Гафифә апай Бикбова Сталиндың кабул итүенә өлгәшә. Мин Сталинның итәгендә утырдым. Сагат 11 булганды. Менә мондай подноста ага завтрга килделәрме белмим. Нимә инде ул 4 яшьләр, 4-5 яшьләр. Соннан утырдык та әсәм өйрәткән иде. Дядя, когда моего отца отпустите, дип, шуны әйтте. Скоро. Только шуны гына әйтте, скоро. И шуны белән сөйләште дә, әсәм документларны күрсәтте. Шуны белән әйтте, опять Ягодага бирде звонок. Пойдете на прием. Ул принимать итмейді, андай-мандай. Маның сөзі белән безне принять итте. И безгә свидание берде атама. Ул сакта бала гына булһа ла Наилә апай бынан 81 ел элек булган вакыйгаларны бүгенгеләй хәтерләй. Архангельскийда, Мурманскийда туктан безне төрүмгә төшерделәр. Урда йөрмәдек. Без киттек инде шуны белән. 15 көндә свидание берделәр. Кругом һау, бер нәрсә юк. Только үзләренең магазины бар, каравыл да юк, һич кем юк анда. Без инде нидә яттык, алда бараклар. Трибуна бар, бәләкәй генә. Шунда әсәм, атам, мин урталарында яттым. Мине акул ашап китә бит, читтә ятмыймын дип. Шулай итеп инде кайтырга срок килгәндә, Ягодага кирип киткән идек Сталинга. Шунда приказ килә. Отпустить Юнус Бикбова из заключения. 2 километрга һузылган Панама каналын 28 ел. 160 километр озынлыгындагы Суэц каналын 10 ел төзиләр. 227 километрды тәшкил иткән Беломор Балтик каналы 20 айда төзелеп бетә. Тоткындар бик авыр шартларда эшләй. Унан имен котылу форсаты булмай. Әгәр дә Юнус Бикбовтың катыны тәвәккәл һәм батыр булмаһа, ул да Совет заманының бөек төзелешендә мәңгелеккә калган булыр ине. Үкенескә каршы уларның тыныс тормышы озак дәвам итмәй. Шул көне төнне ничек ишекне ачканнар, аны белмим инде. Без һәммәбез инде Үзбекский бер өйдә генә 6 бала. Шулай ятабыз, атам бак агарынды. Ничек ачып керделәр, электричество юк бит ул вакытта. Лампаны яктылар. Вот мандат на арест Биков Юнус Юлбарчы. Атам күрде дә, в чем дело? Ну, анда инде битенесе разбирательный, һәммәсе кара кожаный нидә киенгәннәр. Берсе турды да гитарасы тора, агайымныкы, иң зур агайымныкы. На свет выведень, наводим деньги. Был вакыйга 1937 елның ноябрь аенда була.
Шул мәлдән алып балалар атаһын бер вакытта ла күрмәй. Нәйлә Юныс кызы бұл осрашулардан һоң Салават Башкорт дәүләт драма театрының баш режиссеры Нәйлә Байкова аша башкорт халкына хат, якташтарына, авылдаштарына бүләктәр тапшыра. Аманатты тапшыру изге эш. Театрның ижади коллективы Исангол мәдәният йортында халык менән осрашу үткәрә. Үзбәкстанда яшәгән башкорт кызының сәламнәрен yetkерә. Ыньы бөртүктәреләй төрле тарафтарга таралган башка милләттәшләребез дә йөрәкләрендә Нәйлә Юныс кызы кебек Башкортстан дигән илде йөртә. Халкыбыз рухы бер вакытта ла һынмас. Хөрмәтле телевизор караучылар, ошының менән тапшырыуыбыз да тамам. Тәкъдимдәрегезне, теләктәрегезне әле экранда күренгән адреска яки Өфөләге 251-73-92 телефонына шылтыратып yetkерә алаһыгыз. Бунан тыш Башкорттар Хызык ТВ Skype адресы эшләй. Без тапшыруды әзерләүче ижади төркем һеҙҙең менән хушлашабыҙ. Һау булығыҙ.